Mi ta sumamente contento cu awe nos aki nan ya pa mas cu 2 aña pasa nos a para aki nan riba un parking lot, bo sa, cu asfalt, sin luz, sin nada. Anto nos a bisa wak nos tin un vision. Anto awe nos ta aki nan cu tin un proyecto bunita desaroya, bunita traha y nos a logra tambe honra dos empresario importante pa Oranjestad, señor Brenchi Arends y señor Angel Bota cu e nomber di e plaza. E bira Plaza Comercio dedica na señor Brenchi Arends y señor Angel Bota. Mi ta kere esey ta algo bunita pa centro di Oranjestad. E ta demostra nos commitment cu comerciantenan pa nos traha hunto y pa nos yuda revitalisa Oranjestad. E no ta facil, ami a bisa semper, e no ta facil, e tin su complicacionnan, pero awe nos a demostra cu ora bo traha hunto cu arquitecto, nos a tin Rafi Kok cu a design e proyecto pa nos den primera instancia, Conseho di Minister cu a aproba e proyecto, despues Arubaanse Wegenbouw, DOW, dip. Tur hende ku a yuda nos pa awe nos ta kinan. Despues mi a haya, ya, mi a haya rekomendashon pa ban nombre e plaza. Pueblo a partisipá i awe nos tin un plaza den nomber di di señor Brenchi Arends i Angel Bota. Mi ta kere ta algu hopi nice. I bo ta wak tambe awe nochi e potensial ku e plaza tin. Despues ku nos a keda kla ku e infrastruktura nos a pidi señor Carlos Cosina Profeet pa yuda nos pa konvertí e idea di un plaza kulinario. Caminda e plaza aki bo ta bay wak diferente terrasjes di e restaurantnan. Nan a converti e idea, e vision ey den un rendering masha bunita y awor aki den luna nos dilanti nos ta bay traha cu tur e restaurantnan pa wak con nos por trece nan pafo pa asina nos crea un experiencia diferente den Oranjestad, un experiencia caminda cu local, Rubiano y tambe bishitante por bin Oranjestad bin sinta riba un terrasje pafo. Den aire liber, gosa di e centro di Oranjestad. No ta solamente Palm Beach ta Aruba, nos tin tambe nos centro. Anto nos ta desea pa e centro aki bira un centro culinario, pa Wilhelminastraat bira un caya culinario caminda tin bon restaurant. Y ya tin hopi caba. Ora cu nos a dicidi pa aloca fondo, e prome fondonan pa un proyecto den Oranjestad, Nos ta bai wak unda ta manera ta bisa e low hanging fruits y nos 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 hunto den dialogo nos a dicidi saka ta e miho area. Tin hopi bon restaurant kinan, bo tin Taste My Aruba, bo tin El Gaucho, bo tin bo tin Universal, bo tin Bits and Cheeses, bo tin Olivia, bo tin Suikertuintje, bo tin diferente restaurantnan great, bon. Anto nos ta bisa awor nos ta bai yuda nan tambe. Pa bisa ku gobièrnu ta sigui nan invershonnan i nos ta invertí huntu ku nan pa drecha nan área, perkurá pa tin lus, pa tin seguridat, pa tin un bunita infrastruktura. I si bo wak rònt manera kon e plasa a keda awenochi bo ta bisa e tin su potensial. Dus mi ta kontento i agradesido ku tur hende a kere den e vishon, tur hende a yuda i awe nos ta pará akinan ku resultado di un vishon. Por ta tin hende lo bisa ya ta algu chikito. Pero e ta un comienzo y ojalá nos ta tin mas fondo pa nos por haci proyectonan mas grandi, pero nos ta cuminsa y mi ta wak cu e animo di sector priva t'ey. Tin dos proyecto cu lo bay wordo anuncia den e dos, tres simannan binidero den Wilhelminastraat cu gobierno ta e trekker envolvi den esey cu ta bay engrandece ainda mas e vision cu nos tin cu Oranjestad ta bay bira e E próksimo espasio pa invershon i ku Wilhelminastraat ta e sentro kulinario di nos pais.